paccanīyatikappaṭṭhānaṃ. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca akusalo abyākato tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo ca na abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo ca na akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo ca na abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo ca na akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo ca na abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca na abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca na kusalo ca na akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā cha. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na kusalo ca na abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na kusalo ca na akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalañca na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na akusalo ca na abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca na kusalo ca na akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paṭicca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paṭicca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paṭicca na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paṭicca Na kusalo ca na akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Hetuyā ekūnatiṃsa, ārammaṇe catuvīsa, avigate ekūnatiṃsa, sahajātavārampi paccayavārampi nissayavārampi saṃsaṭṭhavārampi sampayuttavārampi paṭiccavārasadisaṃ. Na kusalo dhammo na kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na kusalo dhammo na akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na kusalo dhammo na abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na kusalo dhammo na kusalassa ca na abyākatassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na kusalo dhammo na akusalassa ca na abyākatassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na kusalo dhammo na kusalassa ca na akusalassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na akusalo dhammo na akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ca. Na abyākato dhammo na abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ca. Na kusalo ca na abyākato ca dhammā na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ca. Na akusalo ca na abyākato ca dhammā na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ca. Na kusalo ca na akusalo ca dhammā na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ca. Na kusalo dhammo na kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ca. Anantarapaccayena paccayo samanantara sahajāta aññamañña nissaya upanissaya purejātapaccayena paccayo. Na kusalo dhammo na akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Na kusalo dhammo na kusalassa ca na akusalassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Na akusalo dhammo na akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo na kusalassa ca na akusalassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Na kusalo ca na akusalo ca dhammā na kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Na kusalo ca na akusalo ca dhammā na akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Na kusalo ca na akusalo ca dhammā na kusalassa ca na akusalassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Hetuyā ekūnatiṃsa, ārammaṇe sattatiṃsa, adhipatiyā pañcatiṃsa, anantare catutiṃsa, samanantare catutiṃsa, sahajāte ekūnatiṃsa, aññamaññe catuvīsa, nissaye catutiṃsa, upanissaye cattiṃsa, purejāte 18, pacchājāte 18, āsevane catuvīsa, kamme ekūnatiṃsa, vipāke nava, āhāre ekūnatiṃsa, avigate catutiṃsa. Yathā kusalattike paññāvārassa anulomampi paccanīyampi anulomapaccanīyampi paccanīyānulomampi gaṇitaṃ, evaṃ gaṇetabbaṃ. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto ca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto ca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto ca, na dukkhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na sukhāya vedanāya sampayutto ca, na dukkhāya vedanāya sampayutto ca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā satta. Na adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā satta. Na vipākaṃ dhammaṃ paṭicca, na vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na vipākadhammadhammaṃ paṭicca, na vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Na nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paṭicca, na nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Na upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca, na upādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anupādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca, na anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anupādinnanupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca, na anupādinnanupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca, na saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca, na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca, na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca, na savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca, na avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca, na avitakkāvicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca, na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, na nevadassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na nevadassanena na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, na apacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, na nevācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, na sekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na asekhaṃ dhammaṃ paṭicca, neva sekhānāsekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na parittaṃ dhammaṃ paṭicca, na mahaggataṃ dhammaṃ paṭicca, na appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na parittārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na mahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na appamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na hīnaṃ dhammaṃ paṭicca, na majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca, na paṇītaṃ dhammaṃ paṭicca, na micchattaniyataṃ dhammaṃ paṭicca, na sammattaniyataṃ dhammaṃ paṭicca, na aniyataṃ dhammaṃ paṭicca, Na maggārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na maggahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na maggādhipatiṃ dhammaṃ paṭicca, na anuppannaṃ dhammaṃ paṭicca, na anuppanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Na uppannaṃ dhammaṃ paṭicca, na uppādi dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anuppannaṃ dhammaṃ paṭicca, na anuppanno ca na uppādi ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na uppādiṃ dhammaṃ paṭicca, na uppādi dhammo uppajjati hetupaccayā. Na uppādiṃ dhammaṃ paṭicca, na anuppanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Na uppādiṃ dhammaṃ paṭicca, anuppanno ca na uppādi ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anuppannañca na uppādiñca dhammaṃ paṭicca, na anuppanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anuppannañca na uppādiñca dhammaṃ paṭicca, na uppādi dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anuppannañca na uppādiñca dhammaṃ paṭicca, na anuppanno ca na uppādi ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na atītaṃ dhammaṃ paṭicca, na atīto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na atīto dhammo na atītassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atīto dhammo na anāgatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atīto dhammo na atītassa ca na anāgatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na anāgato dhammo na anāgatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na anāgato dhammo na atītassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na anāgato dhammo na atītassa ca na anāgatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atīto ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atīto ca na anāgato ca dhammā na atītassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atīto ca na anāgato ca dhammā na anāgatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atīto ca na anāgato ca dhammā na atītassa ca na anāgatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na ajjhattaṃ dhammaṃ paṭicca, na ajjhatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na bahiddhā paṭicca, na bahiddhā dhammo uppajjati hetupaccayā. Na ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na ajjhattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na ajjhattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sanidassanasappaṭigho ca na anidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na anidassanasappaṭigho ca na anidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, Na sanidassanasappaṭigho ca na anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anidassanasapppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanaappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho ca na anidassanaappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anidassanasapppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanasapppaṭigho ca na anidassanaappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anidassanasapppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho ca na anidassanaappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anidassanaappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanaappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anidassanaappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anidassanaappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca na anidassanasapppaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ca na sanidassanasappaṭighañca na anidassanaappaṭighañca dhammaṃ paṭicca na sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ca na sanidassanasappaṭighañca na anidassanasapppaṭighañca dhammaṃ paṭicca na anidassanaappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ca. Hetuyā tiṃsa avidate tiṃsa. Yathā kusalattike sahajātavārampi paccayavārampi nissayavārampi saṃsaṭṭhavārampi sampayuttavārampi paññāvārampi evaṃ gaṇetabbaṃ. Paccanīyatika paṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ.